Luko rasonyo di dalam hati, luko antah ka mano ka denai bao. 3 bulan sudah cinto dijalani, antah dari pambatehnyo. Nan di lua awak jadi sanak kami, salamaik datang nan baru tibo. Walau cinto di Pantai Padang, bagai tibo angin di aia macam. Denai bacinto paberan urang, bahagia uda bia denai mananang. Oi nan batangah, ado bari-bari. Oi nan baguruak, jangan samaniko. Oi nan barando, rancak babini. Pado diam pai jauah dek badodo. Kalau ndak salah, salamaik datang Ketua Gudang, daerah Bukit Duduak. Daun Gadai Tujuah. Dari Daun, ucapan salamaik malam, salamaik baguru, salamaik untuak kabake mamak cidun sanak nan lai hadir dalam lingkungan salam Daun. Nah, mailang limo lai ari, tibo baliak. Ko, iko nan ketua gudang ambo tu. Lanjuik yo, Daun. Bapanjang ka lagu nan iko dari Daun, pasan ka bakeh Pak Haji Nasir, ciek. Pak Haji Nasir, anak dendang nan di tangah, nan badendang santa ko urang Pasaman ko kan? Lupo pulo ah. Bapanjang dari Daun, banyak urang Pasaman baliak. Oh, pasan pulo ka bakeh. Oh, ka bakeh urang Pasaman. Kalau nan Daun lah lamo indak mojek, iyo lah lamo pulo. Ndak ado mojek-ojek lah, lah lamo. Kini ka gudang sajo lai. Ma Daun, gudang ada. Ya, Daun. Pasan dari Daun lagu di Papanjang. Apa, Ji? Nan Daun ko tu salahnyo ciek, Mas. Kalau lah bagurau jo Pina, kok mangalah jo Pina, lah lupo sajo jo Pak Haji Nasir. Tanyo ciek, Daun, Pina di ba gurau kini? Taragak ambo jo Pina. Pasan dari Pak Haji Nasir. Oh, Mas Jaya. Bapanjang ka lagu iko, ko babisiak Daun, Mas Jaya bao ka muko ko, ah. Pasan ka bakeh mintuo ndak jadi ciek. Mintuo ndak jadi. Walaupun ndak jadi ambo minantu mintuo, eh. Bueknyo lah ambo kopi agak sakarek. Atau bisiak Daun, ah. Nah, Mas Dayat nyampai aja ka muko, eh. Pasan dari Mas Dayat, Bang Jack, Daun jo kawan-kawan dari Luak Agam. Lanjut. Sajak baranti Daun jadi tukang ojek, alah baranti karajo jadi satpam pulo. Bialah kini Daun indak tamaojek, satpam Pasaman bana kini candonyo. Hop, Daun. Papanjang ka lagu iko, pasan ka bakeh Yana. Yana, walaupun manjadi tukang ojek bana Daun ka arah sinan tu, eh. Nan sio tabiang tatap jo manarimo ko, ah. Dia kecil mancik gurun. Ko parangai jo tukang oyak ko. Peti minyak lah bagi, rokok lah bagi, apa tu? Nan cik guru takicuah. Lanjut, tadi Daun. Tu Kak Caki dah namanya dah. Oi, Daun bana, nan dapek namo. Cuy tu bana, oi, Daun. bara salamo ko. Nan marasaki mancik duruik sajo. Awak lah panek barangah tiok malam pulo. Oh, Daun, ndak baa bagai jadi tukang ojek nan nak dendang tu. Ka tukang oyak ko tukang ojek pulo dulu ko ka daram. Dari Ampua tu nan anta ka daram. Pasan Mas Dayat serta Bang Jack. Kak Coki, Bang. Lanjut. Yalah, kita tinggalkan 3 bulan cinta sajalin.